Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin terus mencanangkan kampung berkualitas, kampung baiman, sebagai upaya menjadikan kampung berencana menjadi kampung berkualitas, kampung baiman di setiap wilayah di Indonesia. Pencanangan Kampung KB kali ini dilaksanakan di Jalan Segara, Kelurahan Murung Raya, Banjarmasin Selatan, baisukan Selasa 21 Juni 2022. Pemerintah Kota Banjarmasin terus mencanangkan kampung berkualitas, kampung baiman, sebagai upaya menjadikan kampung berencana menjadi kampung berkualitas, kampung baiman di setiap wilayah di Indonesia. Pencanangan Kampung KB kali ini dilaksanakan di Jalan Segara, Kelurahan Murung Raya, Banjarmasin Selatan, baisukan Selasa 21 Juni 2022. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kampung berkualitas, kampung baiman nang dibangun hampir di setiap wilayah di Indonesia ini sejalan dengan instruksi Presiden RI. Di Banjarmasin, kampung berkualitas kampung baiman tersebar di lima kecamatan, sedangkan kampung berkualitas kampung baiman nang berada di Jalan Segara, Kelurahan Murung Raya, Banjarmasin Selatan adalah nang ke-30. Arifin Nur berharap kampung berkualitas kampung baiman nang telah dicanangkan ini nantinya akan menjadi wilayah nang menghasilkan sumber daya manusia nang dapat membangun wilayahnya menjadi kampung nang berkualitas, baik dalam pendidikan, keterampilan, kebersihan, serta bisa menekan jumlah kelahiran agar dari tahun ke tahun pertumbuhan kelahiran anak bisa terkendali. Ke-30 ya, ke-30. Yang keempat di 2022, pencanangan kampung berkualitas dan kampung beriman. Nah, mudah-mudahan ini di daerah Murung Raya, Kecamatan, Kelurahan Murung Raya ini, tepatnya di Jalan Segara. Nah, masyarakat tadi kita juga sudah mendengar apa yang menjadi laporan Kepala Dinas Pemberdayaan dan Keluarga Berencana, nah, bahwa hasil berdata-data kita perlu kembali menata kawasan ini secara baik, baik itu lingkungan, baik aspek daripada kesehatan masyarakat maupun ekonomi masyarakat. Nah, tujuannya kita Presiden mencanangkan kampung keluarga berencana itu menjadi kampung berkualitas, sehingga dari aspek segi sumber daya manusianya itu lebih ditekankan agar betul-betul nantinya akan mendapatkan insan-insan yang berkualitas. Artinya di samping ada sumber daya pendidikannya, akhlaknya, kemudian juga keterampilannya. Arifin Nur menambahkan, ke depannya Desa Murung Raya, Banjarmasin Selatan ini akan lebih diperhatikan lagi dalam permasalahan kesehatan, kebersihan lingkungan, ekonomi, wan pemeliharaan infrastruktur.